Hello. I ngaklah mahmah hong tung dih April kha a date ni 2 pan ni 5 sung kikal ah i neih dih i khua phaitui Vontawi lasak kidemna hih lai mun pan khatvei zaksak kikna nei pak ning ei. A nung in ah online sung pan ah i pulakna om mah bangin ah mi tampi takte in ah nasep honsa lunglut in ah hong hopih hong dong zong tampi tak om ahih manin tuate tungah zong i lungdam mahmah hi. Ahi zongin ah tu tungah pen phaitui Vontawi, phaiza khuasuak, phaiza tualsuakte hi photphot dih hi ci-in ah kizasak kipulak phapha nuam hang ei maw. Ciangin ah hih lai mun pan ah la tawh kisai ah hong kidem dih peuhmah in ah no deihtel dawng thum hiamtang ding maw. Tua ciangin ah kitel suksuk in ah mi nga a tawpna kitel dih a, tua mi nga in ah i wanna song dih in ah nong kawina nga ing, tua pen sa dih maw. Tua hi ci-in ah tu khit ciangin ah a kidem dih peuhmah maw tawh, min sayan pen hong kipiapia ta ahih manin ah i hun zong hong nai tektek ahih manin ah a manlang a nong piak mengmeng nadih uh zong hih lai mun pan ah kizasak hang. Kei tungah zong kipia thei, i khua a Pau Khup Za Kap tungah ahi zongin ah Sia Mang Thang, Sia En Khaite tungah zong min sayan kipia thei hi cih kipulak hang ei. Dai hong sepsak dih in ah Kawlpi panin ah Kali Zomas te hong paito dih a, bek tham lo in ah special guest, lasiam, lasa siam tampi takte zong i khuangtui hong sik in ah hong paito ngiat dih hi cih kipulak ahih manin ah lawphuai mahmah le ngaklahhuai mahmah ahih manin ah hih hun sungah bangmah hun sia nawngkai om lo a hoih taka i vaite i zawh theih nadingin mimal kim in zong thungetna ah mapang khawm ciat lai ni cih i zasak hang ei. A sawt lo in ah i khua phaiza ah April kha ni 2 pan ni 5 kikal sungah kimu kim ciat ni guai, lungdam ei leh.